Hi guys, nabonchauvin welcome back chibai kahin bol kit e. Tuni khun jong video thah in sem kit tau tin, tua hi Kangpokpi muna phone lai che kit diu ahitai. Oh, ya, che, veu te. Location tana Kangpokpi Allahabad Bank aluipa chu hitan. Chulai hi ipi het mo ding um behseh na. Bai chi houin khu ipi houin te. Independence. Independence houin na. Chule lai Winger parking. Chulai hi KJJ mobile hop ma. Phone a ki order vai le lai mun a na ga kila diu hi. Songlang jong ga pasang katin. Chulai, lai khu na. Lai. Atau ho komai na ga kila ding. Chu hi jing e o. Tua hi, loipa toh in. Lang ka chi phe kin dei te. Phone chu chi hitan na. Inlang le unboxing video kahin nei bap ding hi. Tua hin. Ole bai, chi phei tiro. Okay. Tai mi phone a vai va, ka loipa phone a vai va kahin bol. Hello, masapen a muntina um viewers ho le subscriber ho jouse nabonchauvin kajana salam kahin pe kit e. Tuni khoa video in kisem ding hi nalungdong soh kei diu katahsan in na. Hiche ajeh pen chu, ipi jeh a phone hi khatvei a chu Samsung S22 Ultra hi kichoi ta, tu chunga hi Samsung S22 Ultra mamai nahin kilah kit ham tia alungdong tampi nam diu katahsan in na. Chuchu hilchetna hin nei masang katin. Masa chu ahile emergency tah a phone chu kana kilah kha jeh in, deibang in a RAM chu ana neo lheh tan na. 128 GB hon ahin. Mi dinga imacha kihilou a chu, ahi dan dan a kham kham a chu YT creator khat kihina jal a chu na. Chetohna dung hoa lim le video tham hoa in ha lah thim a le phone hi a storage hung dim ji teng le lim it lai chang ahilou le video it lai chang a ki delete na tam ji na, hijeh a chu, chu delete louna teitei dinga chu tu chunga hi kakihambol tana neilouna sasa hi a RAM len jep le khatvei a pa sanga chu athah jep ti ding ham na, aman jong tam jep hi kahin kilah maimai hin pouvin, ana gel thupi behseh pou tin na, sum nei a kahin kilah tan tan jong ahipoi e. Hichu chu, phone thah kahin kilahna chungchang kahin hilchen ahitan tin. Tuni khoa chi phone lah chu chi tan na. Samsung S22 Ultra mama hitan. Khatvei a pa sanga chu a RAM hi hatah a len jo hitan na. Khatvei a chu 128 GB bou hin tu chunga kahin lah pa hile 512 GB hitan na. Kikhi mong mong hitan e. Tua hi nilhum kei a lim kikap jong le mu full lou mai thei hitan na. Ipi pi le tua chi unboxing bol masang vea chi, phone hi hoilai kona kahin lui doh a chule hoilai kona kahin lah ham ti chu hilchetna hin nei kit ing katin. Chi phone hi kahin lah na hile, KZZ Mobile Hub mana brother Mimin koma hi kahin lah ahin. Chi koi tabang hiche, KZZ Mobile Hub ma hi phone na kilah ding ahile, kei a kona hi brother pa, brother Mimin ahin sei dan a chun 1K discount kabolpeh re tin na. Hijeh chun, phat gei sang kah hin, KZZ Mobile a hi, KZZ Mobile Hub ma hi phone kilah nom nahi a le, kei a kona 1000 discount um kah hin kilah loi loi uvin ti chu kahin hetsah nom kit hin tin. Tuhin, thudang la dang sei talou helen, phone chu unboxing ana nei pei tau hite o. Kahong nai poi o, kaga lah a jong. Unboxing bol teitei na ding, video bol teitei na ding a chu kahin hon lou jing ahi. Asunga hi ipi hung lengdoh tarem. Oh my God. Wow, set. Ana sai kichun dan wa. Wow. Mong si si na mena. Pan. Oh, no. Che. Adapter. Adapter le char. Ya, khao na. Che cover hi tai. Chi. A main pen chu chi tai na. Smart lheh jing. Pipi le sung chu ga veu tin. Yes. Thasat jing e na. Ei, Neilal tia dinga vang chu phone hi hoi mama jing e na. Mi nei ti, mi nei jou tia dinga vang chu hi itia, mo choi choi dinga jong dei um lou ta hi mai thei ta hi jong le. Ei a dinga vang sana kicho bong nalai hi. Via vin lang na, ai selen. Kha via pa sanga chu triple double a tha jo hi tai. Pi le on ga bol lo tin. Battery jong chu um din. On ga bol din. Chi pi. Etik tol tol char ra kau hi, achu chu ma hung down. Original, original hi le kilom na hi na, char ra kau hi. Oh my. Choi setup ka kibol kit nalai di dan hi ken. Battery hi 50% am e. Ipi le, chu chu ol bol tau hitin na. Tuni khoa dinga, hiche phone Samsung S22 hin Ultra hin lah nau hi. Chana unboxing video na chai tau tin, chule kum khat nen, thuneo khat nen sei kit ta ri leng. Koi tabang, hiche KZZ Mobile Hub ma hi, phone a kilah a le 100% trusted thei mong mong hi na, ajeh chu kei ka het mama hin, tu chunga ka hin kilah chu ka het mama jing hin. Phone ka kilah masanga chun, group ma ka ga vana chun, hiche Samsung S22 Ultra mama hi, 512 GB mama hin na, akang hin chu chu ka kilah got na hi le, brother mi min chun, enge, ipi pi la condition a hoi hoi lou chun na vetpi masang e tin, hiti chun ama jong ahin ve ta beh in hi le, a condition chun na hoi jep ta poi na, hiche phat na chu, ahi ti a kha ti a, tia, thingsan aman jong, lungthim sela hin sei in na. Hiche phat na chu aman, hiche phone hi, achom beh a hin khel peh a, pa, kang pa sang sang chu hoi su che ahi na, che hin pi hin tin. Tahsan thei hi mong mong e ti chu ka hin achaina ka hin phondoh hin tin. Okay guys, tun video na jona mong mong khat na sim tau tin, hiche video diu che le. WhatsApp group chungchang thu in na. WhatsApp group link hi, hiche video description le comment box a kahin koi ding. Hitin koi tabang hiche KZZ Mobile Hub ma kona hi, hiche phone kichoh ding mong mong hi le. Kei, Lin Kipgen Official Channel a kona hi brother mi min in 1K discount koi e ti chun hiche uvin lang. Hiche chun phat gei sang ka em 1K discount ka hin, hiche KZZ Mobile Hub ma kona hin phone chu ana kilah loi ti chu ajona pen a kahin sei hin tin, tuni khoa dinga video ibol nau hichan hin lang. Chapang cha kin thusei jong akithem nai pon na. Hichun ana kithem u tin, seikhel seival um kha jong le kingaidam u hite ti chu ajona mong mong kahin sei hin tin, hichan hitahen ka video bolna. Bye bye.